Y tú estamos aquí con novia para el canal. Te juro que la voz algún día se me va a cagar, ¿sabes? Algún día la voz dirá, hasta aquí llegaste. Hasta aquí llegaste y ya no haces videos. Y yo pensé que iba a hacer un ruido en la mesa. Porque se escucha chido el ruido. Pero no hacer ruido en la mesa. No. Me cago en todo, chaval. Y estos audífonos que no se me acomodan por cojones. Porque estos audífonos no sé qué le pasa, ¿sabes? Y lo peor de todo es que aquí yo cambio de tema así relacionadamente. Lo peor de todo es que tengo aquí el reloj para el sorteo. Porque estoy comprando las cosas y ya las tengo guardadas en la caja aparte. Que miren, cómanse huevo, coman huevo. Ahí está, a ver a mí el poquete. Me duele la lucecita, ahí está. Ay, quiero ver. Hola, mamá. Bueno, esto siempre me despierta como a las 8 o 9, no sé qué hora. Pero siempre me despierta a esa hora y yo digo, oh, ya, y ya no me vuelvo a dormir, ¿sabes? Ya digo, ya hasta aquí, ya no puedo dormir. Y pues, aquí hay una cosa que es buena. ¿Qué está apagando esto? ¿Qué cagada? A ver, joder, macho. ¡Oh, la madre! ¡Qué parió! A ver, quita esto. Y lo mejor de todo es que hay un nuevo unboxing y se trata... El primer unboxing, ¿saben? El primer unboxing que es la historia del canal. Este unboxing se trata de audífonos, así que presta estos audífonos. Ya estos audífonos a la mierda, ¿sabes? Ya aquí nuevos audífonos. Están un poco chiusetes porque los acababa de comprar y aparte así venían en la cajeta. En la cajata. Vamos a sacarlo más. Puta. Mira. Y como saben, aquí está esto. Y esto se va al quinto chorizo. Así que sacamos esto. Y esto también se va al quinto chorizo. Y aquí está lo mejor de lo mejor de macho. Y ahorita vamos a probarlos en la computadora. Porque aquí tengo macho. Aquí tengo el precioso teclado. Espera, ¿por qué no? Y pues bueno, se va a quedar sin audio tantito el video porque tengo conectados estos, así que vamos a... Ahí va. Y... Y volvemos, ¿saben? ¡Ay, qué delicia! Así que vamos a pasar a la computadora. Yo lo veo en la computadora. Ah, chao. Ya estamos aquí y vamos a probarlos. Vamos a poner por cierto, nuevo mouse. Una canción. ¡Hola, madre! Música. Sé que no se ve tan bien por las putas rayas que se ven aquí, pero vamos a poner aquí una música algo rara. Puta música, ponte. A ver. A ver, vamos a poner bien la música, ¿sabes? Me cago en tu tío, chaval. Vamos a poner aquí música. Y música de muestra, no. Música nueva carpeta, aquí. Y pues aquí tengo toda mi música. Putas rayas de mierda. En serio que si hubiera una edición para quitar las rayas sería chidísimo. A ver. Ahora yo soy o algo así, tal vez sería. Ahora yo soy.
Ajá. Venga, papá. Yo los voy a conectar a ustedes. Y ahí está. Pero no importa. No tengo ni menor idea, o sea, ¿sabes que yo ni las descargo? No tengo ni pitos de idea de qué. A ver, vamos a subirle un poquito el volumen, venga. Venga. Dejamos esta computadora. Sí se escucha bien, ¿saben? Se escucha perfecto. Adiós. Y regresamos acá. A la cámara normal, ¿saben? A ver si se escucha. Creo que no se va a escuchar, ¿saben? A ver, luego. Pero la... La verdad no creo que se esté escuchando. The motherfucking Porsche, I don't want it if that ass don't sit Es que like está... a horse. I be ballin' on these niggas, got me feeling like sports. Yeah, it's got so much Vamos a ver wood. otra. Vamos a, porque yo necesito ver estos audífonos, ¿saben? Si no funciona, pues los regreso, ¿saben? Pero viendo la ocasión, creo que aquí tenía una aquí de Justin, ¿saben? No soy gay, por si lo preguntan. La primera. La primera. Vamos a ver la primera. Olvídalo, no. A ver, Fran. A ver, espérate. Mi amor. ¿Qué es lo que digo? No, es que hay más. Mira, mira. Sí, ya vi. Ah, ahí vi una de... Ah, pues sí. A ver, quiero ver. Ya. Pero espera, quiero ver su pantalla grande. ¡Ah, no! A ver. Me cago en tu teta. ¡Oh! Se escucha súper fuerte. Me cago en todo. A ver. A ver. Quiero ver qué es. Es que no se escucha desde aquí nada. Pues ya no escucho. Camba. A ver, no me la sé. A ver, mueve tu mano. Mueve tu mano. ¡Hostia, Pedrín! ¿Qué te pasa? Que no va... Ya hay otro. Abre la oferta. No. No hay más.
Me cago en tu tía. ¿En serio no me digas que Ay, son había visto una de Victim Rush. ¿En serio? Sí. Bueno, gente de YouTube, espero que les haya gustado el video. Es que no sé cómo es A ver. Espero que les haya gustado el video, que le den like, que se suscriban, que lo compartan. Y nos... ¡Ah, mi sangrito! Me estoy jodiendo con estos putos cueros de la mierda. Bueno, espero que les haya gustado el video. Que le den like, o sea, no, y suscríbanse y adiós. What did she say? What you say? That you only meant well, cause you did. What you say? Jason Derulo. That it's all for the best, cause it is. I was so wrong for so long, only trying to please myself. Girl, I was caught up in her lust when I don't really want no one else. So no, I know I should have treated you better, but me and you were meant to last forever. So let me in, give me another chance to really be your man. 'Cause when the road